Saluton carae, ien mi proponas a vi unu plian linguan provocon. Vis sias che mi amas provoci vin per vortoi. Ciu vi povas diri al mi precise la differenzion inter la du similae vortoi, crimo cae delicto. Yes, mi sias che vi ciu iconas unu basan differenzion, compreneble ciu sias che delicto essas ne tre grava crimo. Ambo estas contra o legei agoi, sed delicto ne essas tre grava crimo, estas pli grava contra o legei ago. Tio essas la unua diferenzo, ca ni tiui iam sias tion. Tamen existas unu plia subtila diferenzo inter tiui du vortoi, ca pri tio mi volas atentigi vin. Temas pri la ieno. Kvankam crimo, cae delicto estas ambau act, agoi contra lege, tamen uh, la, la intenso che delicto estas contra o lege, estas presca exclusiva signifo de tiu vorto. Delicto estas exclusiva relata al contra o ago. Temas pri legeo. Crime, ne, Crime o este contra o leja, se povo este é algo moral. Moral uh, uh, afero. morale é rara condamninda, uh, ne é justa ago. Exemplo: se vi diras que la knabo iris en la pan vendeion, caistelis panon, deu essas é um delicto, já lhe ion contra o ledja. Se ele stonon sur la fenestron de la naibaro cae rompis la vitrajon, tio es, es delicto, esas es contra o ago. Se ne temas precise pri morala, sed crimo povas esti morala. Exemple, ne forgesu usi la accusativon en esperanto, tio estus crimo contra unia linguo. Ne temas pri la a afero temas primo a afero Essas mora devo de esperantisto e ne forguese la acusativon pronuncio bone la el parlon de esperanto. Já se vi misprononças tio estas crimo contra unia bela lingvo ne temas pri ledio afero temas pri moral devo de tio esperantisto. Uh, respeito vi an proximulon. Tolero la opinióen mal samain. se vi mal tolerem rumo homo povas este crimo. ne temas pri la ledio a crimo se pri moral do oni ne raitas diri que forgesse la accusativo n essas delicto né tu tené. Eti eh, oni ne povos diri tion o temas pri ledio nur gramática leio compreendível, assim, né? do então, ne o crime pode ser moral, algo, e o morala é? é ago uh, a mis a cai delicto né? Delicto essas exclusíveis lá o leio, me espera que tio tio averto, helpas vin use lavorto em esperanto, cai remark que o subtila estas é nia línguas, assim, né? Que o exprimo povoa corandalo quando provia a povo a nia canalo Ok, è Gisla Proxima. Saluto, Nalvi.